Dziwę się kaj łazisz. Wybocz. Za słabo przeproszosz. Powiedziałek wybocz. Tukaj my ustalamy zasady. Łaź się drugą stroną. Joe, pójdź sam. Wojczulek cię woło, synalku. Załatwia was każdego po kolei. Joe? Nie słyszałeś, jak cię wołam? Widziałeś to? Widziałech. Ale też widziałech tych 6 pomagerów po drugiej stronie. Nieważne wiele. Co się dzieje w tym mieście? Już nie idzie się nawet łazić drogą. Myślisz, że jak się dosz im złapać pułapka, to ich wszystkich powstrzymiesz? Gzuj do geszeftu pana Camerona i pomóż Hossowi. Za chwilę przyjdziemy do was z Adamem. I jaka jest twoja odpowiedź? Znasz ją. Nie ugna się przed tobą, ani przed samym Bryantem, ani przed nikim innym. Wielko szkoda. Bonanza po śląsku. Występują Śmiertka Łoświcie. Świtnął żeś go. Skąd to przypuszczenie? Szeryfie, co to za porządki w pana mieście? Mam pozwolać, sobie ktoś we mnie cylował? On świtnął mojego chopa. Pani Cameron, to nieprawda. Świtnął żeś go. Pani Cameron, to okropne oskarżenie. Mam kamratów, którzy bardzo by się wnerwieli. Znamy twoich kamratów. Łostowią w pokoju. Ja się tym zajmę. Nie wiem, po czemu tak powiedziała. Świtnął żeś go, Perkins. Ja się tym zajmę, Cartwright. Perkins, idziesz do ciupy. Zgoda, szeryfie. Jeśli poprawdzie pan tego chce... Gans, przytulne miejsce, szeryfie. Gans tu miło. Wiesz, Kaj Perkins. Jak się życzycie, szeryfie? Właś Ryan. Zamykanie mnie to strata czasu. Wiecie o tym, panie szeryfie. Sprawy idzie załatwić Gipci. Witajcie, szeryfie.
Słyszałem, że mosam pan jednego z moich chłopców. Wiele za niego? To sprawa sędziego. To on ustawił kaucję, nie ja. Sędzia chyba też musi zarabiać. To ty sam? Ja, to ja. Dobrze cię traktują? Bardzo dobrze. W razie czego daj znać swojemu druhowi Bryantowi. Perkins chyba jeszcze nie wyłazi. Jeszcze nie. Ale to Gantz dobry pomysł. Nie tym razem, Bryant. Sędzia Scribner jest w mieście. Godarz Zarowski w ratuszu zwołał posiedzenie sądu w sprawie Perkinsa. Wcale mi się nie podoba, że jakieś gorole jak ten sędzia będą się mieszać w prywatne sprawy. Gorole powinni pilnować swoich spraw. I ty też, Cartwright. Czymcie się, szeryfie? Popy? Miejcie dla mnie litość. Cicho. Proszę, zicnijcie się. Chyba chcecie, co by Perkins miał uczciwa rozprawa, pra? No to alles zusammen. Siadać. Mogę cię zaczynać, wysoki sądzie. Czy świadkowie są na sali? Dwóch siedzi tutaj. Wysoki sądzie, te dwa chłopy nic nie widzieli. Czy pan jest adwokatem pana Perkinsa? Nie, ja jest po prostu jego kamratem. Koniec z tym larmem. Czy na sali jest pani Cameron? Wysoki sądzie, jeśli mogę. Słucham, doktorze. Stan pani Cameron nie pozwoli Iteroski zeznawać, ale była naocznym świadkiem domniemanej zbrodni. Ma prawo być Gantz wstrząśnięto. Widziała, jak ich chopa ktoś świtnął z zimną krwią. Proszę się powstrzymywać od wydawania sądów. Pytałem, czy pani Cameron jest na sali rozpraw. Nie, nie ma jej. Siedzi w moim gabinecie ciężko choro. Na co cierpi? Na ta sama przypadłość, jak rozlała się po całym mieście. Na strach. Wysłuchajmy teraz reszty świadków. Wszyscy my tutaj są świadkami. To są moje świadki. Lepszych nie kupisz za żadne pieniądze. Mój sąd nie będzie komedią. I obyda znowu, wysoki sądzie. Stolimy z bracikiem przed geszeftem Camerona i usłyszeliśmy szczał. W geszefcie stał Perkins. Pan Cameron leżał, a nad jego ciałem była pochylona jego baba. Tak właśnie było, ale nie widzieliście samego szczału. Nie, wysoki sądzie. Panie Perkins, moje kamraty, braciki Cartwright, powiedzieli już całko prawda. Tak właśnie było. Usłyszałem szczał. Wleciał rzech Ryan i łoboczołek bidnego pana Camerona i jego gryfno baba. Chyba ona go nie zaszczeliła. Czy są jakieś inne świadki tej domniemanej zbrodni? Oprócz frau Cameron. Wysoki sądzie, sąd wie, jakim hopem jest Perkins. Nie osądzamy tutaj charakteru Herr Perkinsa. A jako, że nie pojawił się jedyny naoczny świadek, muszę odroczyć rozprawę. Powiedziałem odroczyć. Ino do momentu, jak pani Cameron będzie mogła zeznawać. A podejrzany o stonie pod nadzorem szeryfa.
Zarowski. Ale chyba podległ kaucji. Przeca nie został jeszcze o nic oskarżony. Już żech wypisał wniosek, Wysoki Sądzie. Sami żeście widzieli. Wszystko zgodnie z prawem. Wiedziałech, że tak będzie. Nie wiem, co się podziało z ludźmi w tym mieście. Tak lekko odpuszczają im morderstwo zimną krwią? Bo tak to trzeba nazwać. Zdawało się, że ludziom w tym mieście jest wszystko jedno. Czyli waszym zdaniem, szeryfie, sprawa jest zawrzyto? Widzieliście, co się stało. Aresztowałech Perkinsa, była rozprawa i go wypuścili. Jeśli chce pan coś zrobić, niech pan aresztuje Bryanta. To on tu rządzi. Pod jakim zarzutem? Przebywania z niewłaściwymi ludźmi? Za ornuk na grubie? To jego zadanie. Wykonuje swoja robota. Już nie ino na grubie. Opanował całe miasto. Czyli co? Trzeba ich powstrzymać, zanim wygrają. Mam to robić sam? Bez zastępców i wsparcia? Waszym zdaniem, co mam zrobić? Wiem, co sam zrobię. Namówię Beth Cameron, co by zeznawała. Wtedy sędzia otworzy sprawa rozjeszcze i Zarowski zwoła posiedzenie. Jeśli tak się stanie, to czy zaś zawrze pan w ciupie farmera Perkinsa? Nieżech bardzo praktycznym hopem i towarzyskim. Nie lubię ryzykować moim życiem, ale jeśli już muszę, to w towarzystwie. Mam prawo zaprzysięgać zastępców, a są mi potrzebni, zanim się wezna za Perkinsa. Ciebie się nie podobało, Ben. Proponowałech to już ludziom z poła miasta. Wiem, że Beth Cameron będzie zeznawać. Niedawno była rozprawa. Była pani na niej potrzebna, ale pani nie było. Co mam zrobić? Jedna śmiertka styknie. Mój chłop wziął i umarł. Próbował się postawić samowi Bryantowi i go świtnęli. Teraz ze mną zrobią to samo. Tego chcesz? Nie. Oczywiście, że nie. Nic takiego się nie stanie. A jakby razem z moimi synkami obiecał pani, że będziemy was ochraniać, zeznawałaby pani? Obiecasz też chronić całe miasto i sędziego? Obiecasz, że Perkins zostanie w ciupie? Że nie będzie nas gonią? Dobre, pani Cameron. Powiedzmy, że pani Hop wziął i umarł bez powodu. Ben, poczekaj. Proszę, pomóż mi. Sędzia Scribner będzie w mieście jeszcze ino przez pora godzin. Godo, że zwoło sąd, jeśli będą świadki. Przyjdziesz po mnie, Ben? Mogę pani na mnie liczyć. Dali, połóż go. No już. Nigdy żech nie przegrał. No to właśnie masz pecha. Dasz się rada, rozłożysz go. Łostowcie giwery, chłopcy. Nie chcecie chyba psuć nam zabawy. Rozprawa zaczyna się o 1:00. Rozprawa? Zaś? Sędzia strasznie chce mnie ukarać. Nie ma żadnej rozprawy. Spokojnie, chłopcy. Zaś domy Schauspiel. Pójdźcie, idziemy do sądu.
Spokojnie, są my z tobą. Proszę odpowiedzieć na pytanie. Farmer Perkins groził, że zrobi bajzel w naszym geszefcie, jeśli mój chłop nie zapłaci za tak zwaną ochronę. Mój chłop był nieugięty. Wtedy Perkins wyciągnął pistola i zaszczelał mojego chłopa. Dziękuję, pani Cameron. Oskarżony, proszę wstać. Jako że nie chciał pan rozprawy z ławą przysięgłych, moim obowiązkiem jest wydać wyrok. Uznawam pana winnego za to, że świtnął pan innego chłopa. Panie Perkins, skazuję pana na karę śmierci przez powieszenie. Egzekucja będzie miała miejsce na dziedzińcu Herestu jutro o świcie. Sprawa zawrzyto. Na razie wygrywacie, ale już niedługo. Obiecuję ci, Cartwright, że nie doczekasz dnia, kiedy farmer Perkins będzie dyndać. Nie byłach jeszcze w ciupie. To nie ciupa, pani Cameron. To cimer szeryfa. Poprawdzie muszę sam spać? Mam obawa, że ja. Jest nos za mało, co by pilnować pani chałupy. Zdaniem Fadra będzie pani tutaj bezpieczniejszo. Co oni robią? Zbijają szubienica. Zabójstwa, haje, ateroski powieszynie. Czy w naszym mieście już nigdy nie będzie pokoju? Mamy zamiar go przywrócić. Musi pani w to wierzyć. Dzisiejszy przykład był konieczny, panie sędzio. Jak przyjedzie pan tutaj za miesiąc, to na pewno będzie spokojniej. Dziękuję, Ben. Nie czekaj ze mną. Dyliżans odjeżdża za parę minut. Jeżeś potrzebny chłopcom w ciupie. Moje synki świetnie się radzą bez imię. Ino wolałbych im o tym nie gadać. Ale ma pan recht. Brakuje nam ludzi. Dobranoc, panie sędzio. Dobranoc i powodzenia. Tam. Zwiążcie mu ręce i filujcie na niego. Weźcie porasynków i rozglądnijcie się. Dajcie mi znać, jak coś usłyszycie. Tak jest. Szpil skończony, chłopcy. Mam trochę pisania.
Szubienica na pewno będzie gotowa na czas? A Walkery słońcestowo, trochę przed 5, ale egzekucja będzie punktualnie o 5. Perkins nie będzie musiał czekać. Co to, szeryfie? Co się stało? Kaj się pan tak uwijał, panie szeryfie? Do ponownych wyborów? Kaj wasz fader? Po czemu nie przyszedł nazad? Powinien tutaj być pół godziny temu. Wiem, martwia się o niego. Pewnie sędzia godo z nim o kwestiach prawnych. Dzisiaj raczej nie. Muszę mieć pewność, że to nie są jakieś graczki. Czytajcie. Jeśli powiesicie farmera Perkinsa, my powieszymy Bena Cartwrighta. Wypuśćcie Perkinsa, dajcie mu konia i nie szukajcie go przez pół godziny, aż odeślemy wam Cartwrighta. Zabrzyj się, Perkins. I tak będziesz dyndać. Musicie się tym zająć, chłopcy. Macie jakiś pomysł? A pan? Powiem ino tela. Zanim pójdziecie na całość, dom wam rada. Z tego wszystkiego jest ino jedno rozsądne wyjście. Jakie? Wypuścić farmera Perkinsa. Nie zgodzimy się z tym. Owszem, nie. Dobre. Uważacie, że docie rada Samowi Bryantowi, jednemu z największych twardzieli w obozie Bergmonów Złota? Ma 5 razy więcej ludzi niż my. Boi się go całe miasto. Pan też się go boi, szeryfie? Mam ino jedne życie i nie mam w zwyczaju ryzykować bez namysłu. Jeśli chcecie prowadzić gra, w której stawką jest życie waszego fadra, macie władza. Łoboczymy, czy umiecie wymyślić jakiś praktyczny plan. Mamy 6 godzin. Wymyślimy coś. Na przykład? Zarządzamy poszukiwania. Przeszukamy każdą chałupa. Znajdziemy fadra. A skąd wiecie, że jest w mieście? Można schowali go na grubie. A poza tym nie mamy ani czasu, ani ludzi na poszukiwania. Chcę was o coś zapytać. A co jakby my szykowali egzekucję, jakby nic się nie stało? Łoni nie wiedzą, czy my dostali ta wiadomość. Wyślą kolejnego posłańca. No właśnie, będziemy na niego czekać. I go chycimy? Nie, będziemy go śledzić aż do miejsca kajczymią ojca. To pierwszy dobry pomysł, jaki żech dzisiaj usłyszał. Adam, ty ostoń tukej. Jo z synkami się rozstawiemy, co by widzieć w to przełazi. Idemy. Witajcie, doktorze. Mogecie liczyć na nas wszystkich. Pilujemy na Herest, co by Bryant nie w Los Rain. Nie o niego się teraz martwiemy, ale jeżech panu Gans wdzięczny. Doktorze, spodziewamy się gościa. Nie zatrzymujcie go, niech was nie widzi. Załatwione. Kos, idź na wierzch. Joe, ty w ta druga. I uważaj.
Idziemy. J.K. jest szeryfem. Był nam potrzebny żywy. Musiałech. To cud, że są żyja. Sprawdź, czy możemy pomóc szeryfowi. Źle z nim. Sprowadź doktora. Jego zaniesa do jego chałupy. Co się stało? Co to za szczelanina? Skąd mam wiedzieć? Nic stąd nie widać. Zaszczelili Allena. On trafił szeryfa. Jak daleko stąd? Nie widzieli, jak żeś sam gzuł? Nie, nie widzieli. Sam. Można dajmy się pokój. Ci, co pilnują Herestu, mają giwery. Nie odpuszcza. Odbijemy farmera Perkinsa. I to ja daliby da rządzić w tym mieście. Podoba mi się to. Możesz na mnie liczyć. Zuch, synek. Wy! Przestańcie klupać tym motkiem. Spać nie idzie. Mam nadzieję, że szeryf przeżyje. Doktor robi co w jego mocy. Bardziej się trzeba martwić o Fadra. Ino, że świtnyli my posłańca, który mógł nas do niego zaprowadzić. Czyli powinniśmy się poddać. Wolisz siedzieć cicho? Może jakiś pomysł to padej. Wiesz, uważam, że trzeba coś zrobić. Ale co? Przynajmniej popytać w salonach. Bryant ma ludzi w całym mieście. Usłyszysz to, co będą chcieli, żebyś usłyszał. Myślisz, że jest aż taki cwany? Ja tak myślę, bo jest cwany. Chyba trzeba rozgryźć Bryanta. Co można myśli? Parę godzin temu, jak szeryf chciał puścić Perkinsa, byliście przeciwko temu. Nadal tak uważacie? To było parę godzin temu. Myśleliśmy wtedy, że znajdziemy ojca, ale teraz już nie macie tyle pewności. Możesz go dać jaśni? Pytam ino, czy dali chcecie powiesić farmera Perkinsa. Nie wiem, nie chcę się tutaj bawić, kiedy tam kańszczymią Fadra. Można, żeś zapomniał o tym, ale ja nie. Joe, Jerzech tego samego zdania co ty. Ale Fader na pewno nie chciałby, co by my się hajali. To niech zacznie go dać prosto z mostu. Zacznę jak mi ino dosz.
Pomyślcie, co zrobiłby Bryant, jeśli powieszymy łoświcie Perkinsa? Bez względu na to, co mogę Bryant zrobić z naszym fadrem? Bez względu. A jeśli się mylisz, pójdziesz na cmentarz i nad grobem mojego fadra powiesz: przepraszam, ojciec, popełniłem srogi błąd? To też mój fader. Adam, mam nadzieję, że się nie mylisz, bo mi się to też nie podoba. Jeśli puszczymy Perkinsa, Sam Bryant udowodni, że w tym mieście morderstwo uchodzi mu płazem i tak czy siak powiesi fadra. A jak mamy uwolnić fadra? Z drugiej strony, jak powieszymy Perkinsa i udowodnimy, że morderców spotyka kara, Sam Bryant zrozumie, że się wywinie ino, jeśli puści ojca. Naprzód godałeś, jaki to Bryant jest szczwany, a teraz kim się ugiąć? Nigdy nie bał się prawa w tym mieście. Do teraz nikogo nie oskarżono o morderstwo. Kiedy zrozumie, że grozi mu oskarżenie, to wycofie się, bo jest szczwany. Bez toż musimy powiesić Perkinsa. Ganz mi przykro, ale ja w to nie włażę, bo to za wielkie ryzyko. Adam, rób co uważasz za słuszne, ale rób to sam. Joe, idziemy znaleźć fadra. Spróbuj jeszcze raz, ale z krótszą liną. Farmer jest długi. Nie mogę dotknąć ziemi. Wszyscy chcą mu obejrzeć egzekucję. Takie są ludzie. Ani jednego tropu w sprawie fadra. Chodź, musimy jeszcze zajrzeć do kupy miejsc. Na co się tak gapisz? Patrz, jaką mędę stawią na szali z moim fadrem. Zanim mnie puścisz? A po czemu miałbych cię puszczać? Nic mi nie zrobisz. Bryant mnie stąd wyciągnie. Jest szczwany. Poza tym, jaki synek nie wymieniłby życia fadra na moje? Postało ci 1,5 godziny. Chcesz faroża? Co cię tak bawi? Kiedyś rzekł świtnął faroża. Chyba z Kansas. Za co? Za to, że mi prawił kozania. Napiszesz brief. Do kogo? Do synków. Zaczynam się niecierpliwić. Ściągaj. Napisz, co by puścili farmera Perkinsa do godziny, bo inaczej ojczulek będzie miał nowy binder. Nauczyłem moich synków, co by sami podejmowali decyzje. Osiem po czwarty. Już niewiele czasu na szukanie. Kajś go mają, ino kaj. Nawet jakbyśmy wiedzieli, no z 3 na ich 10, zaryzykowałbych, bo gromy wielka stawka, i o też. Ale w szczelance by nos świtnęli, a prędzej zaszczeliliby ojca. Wleź sam. Hej, idziesz?
Do salonu. Bo powiem, co zrobię, co by Bryant na pewno usłyszał. Jeśli umiesz przekonać nawet ludzi w salonie, mnie też żeś przekonał. I no pamiętaj, że ludzie Bryanta będą podbudzać innych przeciwko mnie. Lepiej prędko być się nazad, egzekucja łopiąty. Dej tu Cartwrighta. Przykro mi, że nie mamy takiej gryfnej szubienicy jak w mieście. Ta musi styknąć. Wiesz, co robić? Nie chcesz się przekonać, czy powieszą farmera? Jasne. Sprawdzą, czy pętla jest na dobrej wysokości. A z tobą co, Norton? Jakiś problem? Skąd? Wszystko w porządku. Jogo powiesza. Lubię wieszać. Czy powieszą mojego kamrata farmera Pekinsa, czy nie, sprawi mi to przyjemność. Pasuje idealnie. Cartwright, nigdy żeś nie wyglądał aż tak szwarnie. Złaś. Chcę, co by Bryant i wszyscy to usłyszeli. Od dzisiaj mordercy w Virginia City kończą na stryczku. A pierwszy będzie dyndać farmer Perkins dzisiaj rano o 5. I wszystkich przyszłych zabójców też czeka szubienica. A jeśli Sam Bryant chce uniknąć stryczka, niech puści mojego fadra. Znam Bryanta lepiej niż ty. On nie lubi graczków. Wydawasz wyrok śmierci na własnego fadra. To przez ta twoja odznaka. Czy ta odznaka to nie symbol prawa i zasad? Ino po części, ale tak myślałby fader. Ważne, co byś sam wiedział, jak myśli Bryant. Można się donabrać na ten twój blef. Może recht. Ale grosz łożycie fadra. A co jeśli przegrosz? Uważacie, że o tym żech nie myślał? Cartwright, twój syn Adam pełni troski obowiązki szeryfa. Godo, że powiesi Perkinsa bez względu na to, czy ty będziesz dyndać. Dobrze. Dobry synek. On blefuje. Tak uważasz? Wiesz, jak uparte bywają Cartwrighty? Uparte, ale nie głupie. Może jeszcze czas, żeby napisać mu brief i przegadać do rozumu. Po czemu? Robi to samo, co ja by zrobił. Więc zawiśnij. Ty też będziesz dyndać. Bo to w końcu oczyści miasto. Jak myślisz, Brian? Jakie to uczucie dyndać? Za pół godziny sam się przekonasz. Pamiętaj, że to moja lina. Pół godziny. Idę stąd sam. Norton? Zrobisz krok do dźwieży i cię świtna. Nie świtniesz mnie. Jeżeś za wielkim cykorym, żeby samemu świtnąć kogoś. Nie rób tego za niego, McNeil. Styknie jeden strzał, żeby ślecieli się tutaj wszyscy.
I to ty będziesz dyndać za zabójstwo. Nie on. Ja pomogą Samowi, a on mnie. Pomogą farmerowi, pra? Nie do mu dyndać. Nie wiem, McNeil. Poczekaj, to zobaczysz. A kiedy już się dowiesz, przyjdź i mi powiedz. Byda niedaleko. Kai Hoss i mały Joe pilują na placu. Adam, ja wiem, co to znaczy kogoś stracić. A ty? I wiedzieć, że to przez ciebie. Ben Cartwright jest wart 1000 farmerów Perkinsów. Jeszcze jest czas. Wypuść go. Właś. Zakładaj mu pętla na chyrtoń. Dobre, styknie już, słaś. Coś ci pokorza. Idź do kamieniołomu i daj mi znać, jak puszczą Perkinsa. Czeca i tak powieszymy Cartwrighta, pra? Idź tam i daj mi znać. Nie chcę, co by minęły mnie graczki. Posłużyć go niepotrzebnie, bo i tak powieszą Perkinsa. A potem przyjdą po ciebie. Niech przyłajżą. Już tutaj byli. Nic mi nie mogą udowodnić. Będą mogli, jak mnie powiesisz. Zawrzyj się. Albo już te roski wycisnę spod ciebie ten szymel. Nic mi nie zrobicie. Co cię tak śmieszy? Stary Cartwright już na pewno nie jest taki do przodku ze sznurem na chyrtoniu. Puszczaj mnie! Puszczaj! Znodlimy go w kamieniołomach. To McNeil, jeden z ludzi Bryanta. Co zrobiliście z moim fadrem? Kajłon jest. Już 5. Powiesiliście. Powiesiliście farmera. Tak jak my go dali. Chcesz wiedzieć, jaka jest twój ojczulek? Powiem ci. Dyndo na sznurze w stary stajni. Myśleliście, że Bryant się wycofie? Sami się podziwiajcie. Słuchajcie, przyprowadzą wam Bena Cartwrighta. Nic żech nie zrobił. Patrzcie, oddawał mu Givera. Idźcie wieszać Perkinsa.
Ty masz cykora. Zawiódł żeś farmera. On miał rację co do ciebie. To innym korzesz, co by świtnęli za ciebie. Nic ci nie jest, fader? Wszystko gro. Wiecie co? Fajnie zaś was wszystkich widzieć. Udźwiękowienie Suprafilm. Przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Riedel.